So, des war's dann aa schun widder mit Unkraut, Ihr Umweltmagazin. Glei noch de Werbung wartet uff Sie e brandneue Folge Dahoam is dahoam. Also, dranbleiben is angesagt. Gümpfebrei. Die erste und bisher einzige Brauerei in Bayern, die sich voll und ganz auf Biermischgetränke spezialisiert hat. Ganz nach unserem Motto: Erst mischen, dann zischen. Kommen Sie in den vollen Genuss vom nagelneier Gimpfebreier Naturradler. Cola küsst Orange war gestern. Bei uns heißt's nur noch: Hopfen küsst Zitrone. Naturradler von Gimpfebrei. Geschmack kennt ein Zuhause. Gimpfebrei. Ey, Rudi, jetzt machen schun Fernsehwerbung für Radler. Wenn se ener Geld glei verbrennen, dann war's gscheiter. Was soll des heißen, ich krieg bloß widder Albträume? Ich werd mer doch wohl e bschissene Werbung anschauen kennen. Gimpfebrei. Biermischgetränk. Hopfen küsst Zitrone. Naturradler. Was, wenn de Schoß heimlich Radler trinkt? Was, wenn de Horst heimlich Radler trinkt? Was, wenn de Rudi Radler trinkt? Rudi! Psst, Rudi! Psst, Rudi! Rudi, is dir klar, dass ich di rausschmeiß, falls du e Radler anglangst? Mei, ich mach mer schun widder en Kopf wege nix. Von meine Spätzl werd doch keiner so anreidig sei. Bier, Bier, Bier. Hey, des bin ja ich. Leck, hab ich mi do fescht zammgericht. In der Bauernstumm und am Tisch der gute alte Bierdeckelbaum. Des is e Kulisse. Was hammer'n do? Oh, e Tegernseer. Ha, des lassen mer uns jetzt schmecken. Aber des versteh ich jetzt net ganz. Warum nimm ich denn do für e Halbi en Maßkrug her? Do hätt ich's ja glei aus der Flaschn saufen kennen. Und was is jetzt des? Is des etwa e Zitronerlimo? E Brause? Du, do hat heit der Spaß e Loch. Untersteh di. Haben se d'Synapsen nei verkabelt oder was? Oh mei, oh mei, du spinnst ja. Jetzt, na, jetzt hör ich mit dem Bierbanschen auf. Is so pervers. Des gute Bier, alles für en Deiwel. Ja, du werst doch des jetzt net noch saufen. Jetzt hör auf. Halt auf. Bitte auf. Ganz ruhig, ganz ruhig. Nein, es hat mich gefunden!